Lidia Mobuko, ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables Igoba tumurulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaji ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Obo tuko obuya omwancho murigereria andonsia sore karibu sana no kwegena kwane buna no gendete kwegokia wetera emeroberio yabereke kogotera sembe asebono iga na kwariganiria SMS ya magana maya chinsa inya cyabo tuko erinde tonyare kurigereria narariari abereka gwateka imena isko yorogongo rwabusi amaretane njilike rubo mwancho murigereria botuko obweri tukoria 22 tukoria omotinyi oga motangani mwako yebwechiri bubere 25 abariki bitu amangana banyare gotara imena isiko ya gusina gotwariganiria amangana buna ateka ase chinsemo imeyense yaito ya Kenya ekionga chinsa inya obotko bwari asenchira yowekira nunchenga nyaboga maega yechi kamera torenela Lucas nabo yo Wilson Makori kora sense meri yeyonyeria niro gendete koneke chimtana marengo ikiresha asenchira yowekira nu DJ Atsan kabana ntwe ko mwara tokumanyanga narari abariki bitu amangana batwariganiri. Ekionga chinsanye chobutuko bwega bwarero litukura Jumatano litukura Baswati toko chaka korase county ya Nyamira abwa saba arimu abanene bechi secondary gosebe chiskuru chechi secondary anene mono chiri chiserekari chiskuru emye yemo merongo kiandane yemo korase county ya Nyamira bakore keikano asiba umirana ase skuru ya Banyaroka ya Kebabe egotoka ebungi ya North Mogirango ase county yo na ukwanera emerobere yechisemi ase county yo korende abobisa naboiga ba director bechsemi anene mono kurase wizara yechisemi ase county ya Nyamira mbaikira na sege ikareke naye naboni go baba bagokwanira chiskuru chiri cha Nyamira buna chabete chigokora samatemo ali manene yo mwakoeta ase nonya igo babeka emeroberio nechi skuru echo chimuna chira chikoerikia gosegokoria ase amatemo Omo director wechsemi imeye county ya Nyamira Joshua Kaga nigo atebire barachie korwa amaigerio gochiase abarimu bechisukuru chechi secondary kubwatekana na masomo ya grade ya 10 ayo arachie gochaka bene gochakira umwaka umoja. This year we expect to do a lot of preparations for CBC grade 10 and I believe already we have started to sensitize your board because we shall do a lot also to sensitize you on what is expected because
the CBC curriculum is slightly different from what we are actually teaching in the current curriculum. And the grade 10, you have heard that we shall have different institutions offering the different pathways. So that way, we shall be able to have a lot of changes in gukwana chingaki chege ikaro kya barimu abanene bonzi b'ekisukuru kya secondary imeye county ya Nyamira anda na yemo kya serikali nigo igikaro ekyo yakorekana ase skuru ya banyaruka ya Kibabe egotoka ewadi ya Itibo ebunge ya North Mugirango boigo umo director kurwase kyombe kye kubarika abarimu kya TSC imeye county ya Nyamira Eric Magak kwanera igoro yomoroberio okubakinya ebirogo abarimu oyo ogenderete imeye county ya Nyamira. TPAD is important because it's an appraisal process that we also use for our promotions. TSC interviews will be starting secondary schools next week for the next 10 days. To upgrade 46,000 teachers in JSS, and we have also been able to recruit another 20,000 interns. The issue we have dealt with is promotion of teachers. The last 10 days we have been working very hard in promoting primary school teachers. And the coming week we shall come to you in the secondary school sector. Kubatikana na machibu ya matemwa manene a KCSE y'umwaka oita nigo county ya Nyamira ya mentete emin yekorenganiwa n'umwaka bw'ekirububere na merongo ebere na isato ase umwaka oyo bw'ekirububere na merongo ebere na inye nigo barikya emin ya isano nemo n'ekinukuta ibere inye enoti maiga ya matokeo ayo amaya nigo umudirector oyo bw'ekisemi Joshua aira chinga kyecho ase okuboria ababunge bonzi kurwazi chibunge inye imeye county ya Nyamira komenta chibesa chechipasari echo anene chigosira abana so kubakanira school fees. See how whether they can be able to increase the amount of bursaries they are giving to the schools or to the learners such that we can be able to lower the burden that goes to the parents. Otherwise, schools have a lot of debts and because the parents are not. Kingo reporter ya Hagetembe kurwase ewadi eyeiga ya Itibo eyo egotoka ime ye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Hisemba. Muyamano sana morikeito Fatgad Gisemba asogotore terorobotioru ase enchera yowekirano boigotogotigarase county ya Nyamira nigo oyorigeti ekerogo kyobo MCA ase woderi ya Magwagwa omuske Elijah Orenge bono aganiri omugavana bwe county ya Nyamira omuske Amos Nyaribo koliga enchera aranyare koleta aba MCA be county yamo elio koleta amagenderero imeye county ya Nyamira. Kagokwana nigitasi kia Getembe nigo muske Elijah aboriria bagusi kworokia abomo bosibo bochori bumwaka bwechiri bubere 2025 nebere gose 2027 asa aborira bagusi bonse gocha mabunege saku natiba yengaine kanonde bwensi bosibo bochori obo abagere abaligigwa asengenjo baliamo nonye no mondo yo number 1 igacheta akaligia musalia akaligia na gwetangura asengenjo babwaligisaiga chiabo induto gasieke yaito uneri yarenge koro kuford people yo mwaka nyachai tiganya sabe ko mwiko yasagira iko tutagitaba murabaito bali bara kwanekire bali baranyare ko beko mugusiyamo buno mugaka okengo matiangi ale tabe kaba gusi ngo sabo mugusiya asaika gosenyanse ngima na Kenya ngima twanyariro mwana ito mutangi obwana takanyaro burai gwakire na mawaka abiri asa igongo sabo mugusika muranje injwamo tonyoro burai ubu wachire na maoka abere ingiga kagaro mugusitira abotiga ase igo tigatochamo tonyoro mugako yo matiangi aturongeria serikali yeito na ende moroje munayerenda paka kayerenda about 15 years ayerende tere arebuye kabale no uru ase igo oyo minto tiga abagusito chamo tokoleki to kiro mondo na choretwe omo emusie na choretwe mugavana na choretwe muchumbe mba choretwe kiro mondo na watekero kiaye
as we speak kiro mundu nabante kore gasi yae abe musio nyama goso kale sarasa no mugabana onyo ko tangane tiege torero lyo baby na lyo ratanga go otabana kinje muga ebara abe musio abange akira tuwale ko boria mangana agotebana omugabana taje dia matanga tata omugabana tandigereti omwana one omugabana tangeti contract igomba beke tu mwana inji mutwe nje nale kusaba omugabana itonya libona ki naye itabote arangeria bagaka abonsi pi na barabunjara ekobaita mugambe buya muyukirane mumaro migendo gesinini amangana yaere nenjara yokanje jeta na maiga ya maunchoreri kwene kigo ase serikali eri ya Kenya Kwanza nigo bono umwakilishi bwa basubati korase county ya Nyamira musubati Jelusha Mumanyi esokire na goteba buna amaganyo na aroro amagana aroro asekiga asegisaku kyomogusi asaburia bagusi go chamo bosi wobochori wo mwaka 2027 na kubeka usego chora abarai na kubugoria boigo ebitambokero ebikirano nigo umusubati Jerusha Mumanyi abakagukwana ya karabwa tokengora ya guchase familia Charles Nyamweno uyo bete kagusirio ubugima bwaye weterwa somo baskono bwepara ase Jerusha kwana muna na chikubwaterana amone serikali negasi ya gokorekana mbaka ase engaki yobochori buri busyo montoro ase serikali na lyokobega taliboigo koikobero urabega umego chaka koigu naende nga isiasa kurukuru otake siasa riri mira gwaika iganga nga murakora mwaka ngabona mukurwana chisegi gochiga mutagetieke nzeri na chore tu mana nga chorwa Azimio riri tu akagete nga Raila ngo irare chikura tugakwira tukabwata na kobako ekara twachigo ikaria tukanyora nga obe ebinto byachete mwana si gwako nkamanya kurigere nga mama county ndo kuntogoro na ndi manya kuira na mageka gaki tigangende gochia ndigeria abantu ebintu so naonde tokuna kurigie ebintu bono mugwete nse achakire koira inya ni muri koigoti ngoigumara bana nchege ndonare gukwana abantu bachorire baegwa masikani gosobano nonya ninche igamana mwata ro accounting ko chinde korigio bogabana mwanya konyigu ngango chaka nchaka kurwana na korama abantu egente kenene ogotebio monto iraini ya nyataranyara gokora tigaboke akorera abantu gazi lakini nya nugo chaka ngani chisegio rwane to bwata ineiga umate chisegi cyarwanire mna se itoga paka twasinyir Nyamira yasinyirwo sukapi bana mutari tumenya ari gutasuka inche mna mama county ndatemba tebiga emyaka etatu tutigareti tigabatigana mangana yechisegi erinde emyaka ye tigare nyuma siasa tarachaka na hinde tokorera abana abantu baitegasi oborai bore rigoro oborense bosikwe bari bande bagocha na intu buna bagusi into maetenga guika tocho kwebanga osebano gaki intu ebange tomanyenga na asingo togo soa urachi kogera na intu bintu biche se itogusi na intu toimoke munegesaku abagusi omate turabanta baya naende twanjirando sistogochia bagotanga uno mogusimokire ngoto yorare asengende torenaki tora aggressive we like kokore miremo igonto tagiti tuchigutigara koba nyuma ya serikali egocha neyero goikata bakiagera abantu barana bakorusi we tax ini moko na chwe bango tochake kweninja kurwa serikali ye tokogenda totigera abandi bakorage lazima tukae huko ekera kasi ase gochaka na intu tumenya kwevanga uno mogusi toteba ninga itogochia osebano gaki Riragia Training and Vocational College yigotoka ase bunge ya Kitutu Chache North ni gori tukoria rero baro moyega bwo kwarigania aboroki gwabanya 335 abo baba bakwerikia ase emeroberio ao imeye college yo umwalimu omone we school Daktari Paul Makori yora umuregoyi omoyegoyi boko barigania aboroki wabo niga asegeta aboroki wabo bona kubabolia bakora umuki asaba tebimono barigereri chi family chiri bakoro na bakora umuki asibacho chikosi tirache ko bakonya asama tukabo sio anana mono kogenderea asama gimabo muri kito Daniel Ontiri na ikasa yo na gotwariganira robot yora senchera eri yengirano
nase skuru yokaina na megirio ya Riragia Technical and Vocational College yegotoka ime ya ward ya Kegogi hase bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii. Asilit kulelero bara umwega bukwarigania aboroki waba yabo beirikirie konyora megirio hase chikosi au aso mwaka wechiri bubere na 2025 mwiga umanyikanite buna orientation elio kobageria igoro yaria abarachi gukora hase skuru yo embwa eskuru esemeretie korwase bale boigo koba gosemeria hase chikosi au always ask aso mwiga uyoragwa no mwalimu munene we skuru iga Paul Makori chinga kicho nigo haenekeria aboroki wabaiga buna yiga nere skuru yoka ira abakonye haso konyora megirio wekonya asobugima nabo boria gotwara gosemeria. Riragia is the right place for you, and congratulations for your admission to this prestigious TVET institution in Kisii County. If you move around, you'll actually realize that we offer the best in terms of training. Chinga kecho Makori nigasingira koboboria gotumeka buya ebirasi bya Gitume Lab ebyo haborkigwa abakwenyorera libaga lyo gukora megerio na gukora emirimo hase metandao kwenyorera ngeria obasegeta ko yetumeka buya ne chinga kecho okwandira umorobolio we serikali bokuba chi computer gweta ni miemo kubakonya gosoma no nyengo etirase metandao. We have established a desk that is at the Gitume Lab where the help desk I have my personnel. There is a good team that is going to assist you to fill those forms free of charge. There is no payment that you're going to do. So it's only that you appear there, provide the details that are required, and be very genuine, be sincere in terms of your background. Oboboria boigo kwerikia asemerobelio au bunencheremo yokoeneke buna abanyorero gosirwa gere batigara asebirasi bunencheremo yogo ikirania masomo abo ingana boiga bateneri bande babwatesia. We are now individuals from different backgrounds. We also have people from different tribes in this institution. I know those ones who have been here before. We used to have only one tribe, that is the Kisis. But because of the popularity of our institution, we have now admitted students across the board from actually as far as Siaya. You know, we have some students from Siaya. As we said, we have others from Rangwe. We have also students from Sori, they're here, from Asumbi, from Mount Kenya. We also have students from Mount Kenya. We expect all of us to coexist. Somebody said here that ukitaka kufaulu lazima ujue mtu. Lakini akauliza another question. Huyo mtu mwenye unajua anakujua? Sometimes you don't need to know somebody, but you need to know who you are and what you are capable of, and give your best in that area that you know you are best in. Industries and very many organizations are readily waiting for you so that you can take up positions after you have been prepared with the relevant skills. Probably you've got low self-esteem and you don't know how to mingle with others. So how are you going to cope with that stress? The most positive way is to ensure that you spend your leisure time properly. Gurbadirigeta saini kyagetembe kurega Riragia Technical and Vocational College miye kaunti ya Kisii litere nguru ku Daniel Untiri. Muri keto Daniel Untiri mbia mona sogoto yariganira botyeru na gutumanya ayagendete kurase skuru yo bobundia ya Riragia togoskabosio nigo abasacha babere bimyaka ya igatwa margoborero babe kwa byara somo cyobosongo nabo obisa bekyombekeria kyobotuki kya DCI mageka ya barabo gukagera gutwara ekoti oda yo bolimo na kwenana
chitaito didi chio bolimo gocha saba mei bo mochio bosongo Karengana no mo bisoyo bwa amaremo nigo agikerie ng'aneyo nagoteba buna mwa onde bwensi orachi gotoka asobo oboriana ni bwa amaremo gosoborimo bwa amaremo nigarachi kwemukerigwa egetambukero egetindi kirichiko The same naitwa. Hebu nipatie Wewe basi. si utoe hapo toyo basi. Tuachane hiyo story. Hapana. Sasa kushindana. Tupelekane pole Sasa ni kushindana na. tupeleke Basi leta hiyo basi toyo. So oyo kubwatu gane kataka korekana nga tayo kupata land registrar ya bitelinga turangiria basigari bachira batakonyere na marange abantu abange bagocha no bonkondi bwabo kwa etokwata na basigari abasingencho iyo ko batuka mono ntubwate ngucho kutuka gwetania kuri ejido kumenya tubwata ikatwa mu sana gwate taito yange yote abangatabu na tabwate umugisange yabange komo ikoro twamo salio chiziko akwere na twamo sabanga ngange taito iyo nabanyeraria yo monyene oyo likere taito iyo gokana ngatabwate taito iyo lakini gachire ko toda emoe taito yende so abuno tutukano bwaba wekera bontu batabirenga abantu abange babere bakoriye kwa senchire yemo mwali cyane umuntu mugondo mutaje gukora ogenda butwalia obeka kibice cyaho ibitambulisho birimo koyanana utarasaini okire kando ogenda polisi ngana etyo taito ya sirire ntangazire ngegwende ono no bugandira so mu omusi ya samatuka mange tota abantu baitu kamaranje kamakuru mugondo litanga ni kole search nabono iga gutanga ebintu ebyo nakiko togutakanga omonia atiche tomorole oyo iga kulingana no oyo minto mo bisolenga konyantara achicha na tagete ko agalio monye na achiche tachi gochicha so iga kere kanyorekana nga obo kondimbora agiye kugara mungwano yabe report mukaya kari statement yentamba igo mo registrar ngega wekira mu mtejo yo okutoma syonyego airipio court bono uchunguzi negenderere na guchi kogenda guchimotu ntumanyenga ekinanki yaerete onye kiaerete na etwe taito yende onyo etwe taito yende ekoto de yeraiga ne yobo maene gosine yobo begwa bando baito erende n'abantu ababe babukiraiga kibroka kire taunia n'abantu bande bako kungaina ni nkwayererie gasi yao kwanyora koleta taitere yobolimo wosikwa urubo ntomogono Umwakilishi w'abasubati ase kaunti ya Kisii umuske Doris Donya nigo litkoria rero aro moroberio bwo kubwatoka ki certificate cyo bobundi bwagachi ase gose inse yo moroberio ngaf amo bakubwaterana ne kyombekeri kya NCA gose National Construction Authority umoroberio obako korekana ase skuru yaba muraya nduru ase ebunge ya South Mugirango gakora umoroberio yo nigo mwakilishi yo Doris Donya abori abo segeto gochasa abana abasae na kwaboria bairi kine chikosi cyo bobundi gose cyamaboko eri banyore amaegerio arache kubakonya ase amagimabo amatukare bosio ntoge kogera nabwateranete na NCA ebintu mbire okonyora bire requirement omateri tuko na temete no ninche kwerengereri yake ekero omuntu agogotebi renew a driving license ono ga kinkumi already nimbate skills yo korundie gari inkinko renew a driving license ngokora tinko renew skills rende lakini etoka nerikwa ne ebintu mbire yani togo chanda abantu baito bosa for example una good conduct kwa iru good conduct 1 year onye tora akora dambi ende onsi a good conduct yawe bwenera tagotigara intact gokobeke bago babeka x bono bakunya gochanda abana beto renew good conduct na ende tora iba gochuma tenkora rengerari mbara bago kora umuntu iba ekiagra you are not a criminal every year good conduct inje nonye ne ID chi kwerende no ene chi passport they are not supposed to expire gaki chitati oka yani bintu mbiro koligereri mpaka kwaboli these things we can just solve abantu baito bono buneye NCA bwanche tibwancha
obufundi riri bogokoru mpaka omonto obuna Desmond yakwana gaiga requirement ya moninki NCA mpaka otware ki certificate bono lituko riri bagocha korete chinyomba nimanye to soro osugumire sana litanga ninyora amajumbe yo mheshimiwa ino musikesi Silvanus Osoro ncheke maana kya mangana ni mwanje tutali wanja kulikonde okwanjoko kwa brother kalibo brother abalende naende no mwanja to insina abantu abanene lakini rende nimbwata abantu bono omheshimiwa ine namutebeti am going to Bogirango yani tikango tebi chinsa chinda abantu nkora teba barosoro nanje tesegi staff yosoro no era tenene staff yosoro batokonyire ebintu ligereri abana bae no balegaiga segiteraba abantu ababundi baito muri comfortable mwanywe chae Nilan Hub niye moya chiduka echichikona ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili golidi amabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubiri olipa pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitaye lya yanyangena boigo dabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sanolibere kyanda eyemo isanolibere isato kyanda ibere inye kose enote sanolibere isanonesato ibere inye eyemo inye isanolibere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Usie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu au ya Tembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu au inyuranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeonga kia mamogusi ne nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries goze ekinyuru kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega au bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro igetibye tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigogwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bombo yo mwanone kiriri jane
Mwanchi murigiri karibu sana asense moya kabere yekiunga obotuko bwiga chinsa inye asenchera yobo kirano eritogendere kwimanyinga narali ali agenderete kwenekiwa togoska bosio nigo abawatani bekiombe kia Getembe Welfare Association baenekia omoyiga bwo mwaka asense mo ase chiro ya daraja 2 egotoka omochi obosongo erio koringoria obokoreri bwabo na kobeka emirobire yokogendera gukina na koena nebirengererio byobokoreri bwabo ase omwaka oyoiga ase kiombekyo Ekiombe kugekora unabarai boigo nabararia kurwa segitaseni kia Getembe TV na Getembe FM amo numo managing director bo Obed Mokwa amo na Geoffrey Onsarigo nigo babwatarana na babwatani abu ase echiro ya daraja 2. Ekiomba kwa kikundi hiki cha Getembe Welfare. Kumaanisha kwamba tulipoanzisha lengo ni kwamba tusaidiane ili tuinuane katika mikakati ya malaya kama kifo, na leo hii nyote mmekuja na tunashukuru sana. Una mwikaransi ga omoyo yo mwika gogo cham nege tukiamana sana. Abono go muntu na kansa kile kieto gwesa karo muntu yani ne banya kitare basi kite bite to go gwege bito munda be gwe word kwanza. Alibo kai. Obomo ni chingu. Alibo. Tubwatira nega egere. Kitu byegoro. Egera mukimaiso. Egera mukimaiso. Ati vision. Ati vision. Bora yuma. Mnakana sikobi. Wewe sikobi. Kabla sana. Kabla. Haya, bora yuma. Egera mukimaiso. Ati vision. Mwanyola. Noyo. Oyo. Sikobi. Yani television inaongea. Egera mukimaiso. Yotani kabla tu. Kati ya mwana oranga kiakoba. Smart. Wajanga musana kati karakamu abantu bara abantu na boro moja dangende ngo jamura bone ebiro bya baraki yaura kitenti cya baraki yaura bonto kale na kokorose naye bonje muna mure inga togole bintebi togole ndugo togole dent ari mai kana togole ga kwezi bi bora togole misali ehas togole bas na sawa baraki unega tasoni Ekegambero ekenene gya Kisi inse yoboteneneri bomo Justice Waweru nigo bono kyanyora abasaye bane amamocho yoboiti ase abakagerwa 15 nomo abo babwatetwe ase okuita abangina bane imeyense Meria Marani ase bunge ya Kitutu Chacha North county ya Kisii. Eyenko bwatikana na abakagiro abo bane ko basamba gwikago kwa abangina b'emyaka emenge asenseme ya Marani na kubakagira koba abarogi ase bono bakomero egesibo k'emyaka 40 kera oyo mokorende orio bwate emyaka emeka asabo bonse bane okumero egesibo k'emyaka 15. Kwa majina naitwa Helen Kiriama kutoka kikundi kinaitwa Tabaka Ward Uongozi wa Hutu ambao ni kikundi kinatetea haki za kibinadamu. Leo hii tuko hapa kotini kwa sababu ya wapendwa wetu wa wazee waliuawa pale Marani. Tumetembea safari mrefu tangu waliuawa kutoka 2021 hadi siku ya leo ambao wenye walitenda kitendo wamehukumiwa. Tumefurahia sana, tumetembea na Kenya National Commission on Human Rights ambao wametusaidia sana, Senior Kamau, Osman Chud and Dr. Mogesa. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambao mmefanya, pia matunda yameonekana. Tunawazii vijana wetu ambao mtasikia sauti. Tunawaomba msitende kitendo kama ambao wenzetu walitenda. Sasa watachuta kwa vitendo ambao walitenda. Kwa majina ni Joseph Miranga, mwenyekiti wa Mwamugusinya Getingeti Council katika Kisii County. Kwa siku ya leo nimekuja kuwakilisha watu wa Abagusi katika koti hii yetu ya Kisii kwa sababu ya wenzetu waliosikwa hapa, lakini leo nimeona ukweli mambo serikali ya Kenya inafanya ni ya ukweli na imetenda vile inatakikana.
Machachi wetu nawashukuru sana na tena nawapongeza, nafanyia haki, kwa sababu watu wengi wanashika sheria mkononi mwao bila kuleta watu kotini. Kiarie akasema leo ndio atatoa uamuzi wa hukumu. Sasa amewahukumu miaka 40 au 3, na hiyo kijana yake ambaye ni mtoto yule ambaye ilisemekana alitembezwa na hao wachawi akahukumiwa miaka 15. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa serikali yetu kwa vile imefanya uamuzi mzuri, kuangalia vile wengine wajifunze nao pia, kwa kuwa huko nyumbani nao walianza kujigamba wakati walitolewa nje, lakini sasa wameshindwa la kufanya, manake wamefungwa. Ni kuonyesha kuwa nao pia wasifuatilie mambo mengi, wawache tabia mbaya. Manchio mweregereria gwikiraga buno togochi gwikira omwere wekionga chinsa inye chobotuko bwega bwa Jumatano senchera yo gwikira na to kwiraniria mbuya yo mwanchio mweregereria kwiregetambukira yo kubwatya na anene mono amangana maya koruritko ya gachakete mboka bono ligochigwa kanse na Nyasaye agendere gukorenda na kuganiria botuko buya inche Catherine Nyaboga nanchemanya kaina mna Julie Kerubo orione kebona chibi chane ryogintia gwikira asenchera yo gwikira nigenge koroka DJ Atsan voigo oyo ingesensemo yimanyerero niga koroka Wilson Makori na koganeri ubotuko obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao, yani furnitures asiri golidi amabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsemo